Аслы Шкулзенче ежену комиссии земха зенечне вишлерич. Чуваш патшалық университетінче балыртны дұрық үтті жүлзенбедан лаштарзан кыжалпы зықбалы зем чылай. Икемі жаслы білу елестеген зен ежі юсіне вуны біне яғын заявлений бана. Үтларақ зем медицина, информатика, тада строительство факультет жізіне зуйланы. Шак найшы вырынче хушма білу керлебеші ғындарашы. Тюлев зірверен мелі вырын земде иртні жүлгебедан лаштарзан үтларақ. Пенде ұлчырвы дырдвады шамрыға бюджет шудебе ежінны. Премш курс студенті зен ежі балы бұлінде ежіну комиссия зем алыла ішлеші. Кузім зырмайба верен мегерестеген зен заявлений ешін ашы.